Sili, la, le ali ie, e ta tau maono mea, whawhetaia mavi I o laua fio. E sili, oe le ali ie, e ta tau maono mea, whaafetaia mavi o laua fio. Ia pepe se aleluia. I fo mavivi I le tupu. O le atua manu malo. O le atua e sili. Ia pepe se aleluia. I le tamai. Mamoea le atua. Ilona no foali I mamalu. Pese au na mavivi ia te ia. Ia pepe se aleluia. I fo mavivi I le tupu. O le ali I o le manu malo. O le ali I o mea umalava. He sili le atua. E sili le atua. Hei fo ia I le langi. Ma le lalo langi. E sili le atua. E sili le atua. E sili le atua. Hei fo ia I le langi. Ma le lalo langi. E sili le atua. Toe awhio mai. Hallelujah. E toe awhio mai Yesu, toe awhio mai. Hallelujah. E toe awhio mai Yesu, toe awhio mai. Hallelujah. E toe awhio mai Yesu, toe awhio mai. Hallelujah. E toe awhio mai Yesu. E o te ta utino atu. Male whamaoni. E toe awhio mai Yesu. O oe ma o tau atu I le larangi. E toe awhio mai Yesu. O te ta utino atu. Male whamaoni. E toe awhio mai Yesu. O oe ma o tau atu I le larangi. E toe awhio mai Yesu. I ela ba oilo mātou to mai nei va e ngole tai au mātou mau ilo lofu malo wanga le lei wha malolo wanga le lei wha malolo wanga lofa I mea umalamba e pe ona mātou o iai ma maua I le ataimi ma le ataimi whaftai I lau tau singa whaftai I lau malu te anga I ate I mātou. Hallelujah, mātou e fo il nei va e ngole o oli le porkalame a lau whanau ai mainu e mamau le ala. Mātou iloa leli. Ia le alo lo mātou sama le mātou te leo iloa. Hallelujah. Praise God. Lona umi, malona lau tele. Hallelujah. Ua mātou iloa e vāpi api le ala e tau atu I le manui. E lea mātou te tau whetuli ma le whātua tua ma le talitonu mo mātou whapeane le tau tino o I mātou o tangata angasala. Ina I alo whangia I mātou leli I le tau whetuli. Hallelujah. Teu le ala leli I o mātou loto. Ina ia manu ia ma ia mātou mofi. Anga le mai pokalame no nei ia uli. Anga le upenga ta whailangi ta ita I le au la vea I o la ufio alo foi ate I rātou. Hallelujah. Ai tau teimi whaere mātou mafuta I le teimi ma le itu asu. Fo I lava I ate oele vi inga le whaatau wa I ate I mātou ona o Yesu. Amene ma amene ma amene.
Ia whaatalo whaatolo polo kalame nei vaenga ole awa uli nei ua tāsfulua ia te imatou. Au te loa sfultasi le i tono o New Zealand. Hallelujah, tāle iwa i tono o Australia. Iu tāle tasi i tono o Hawaii. Ia e pole tālu lima pole whaile a fiafi i tono o Amerika. Angana le atu le atua, mpa i atu le atua, whatalo whatalo peta pele masina le ainga mai manurewa. Ia angana le atu le atua, whatalo fwile nei ia uri malo fai tatalo. Ia malo foi fai o lenga, ia bi ia le li malo foi ta pena pena mo taimi fa pe. Nei whatalo watu Maxwell, Jena. Hallelujah, talo fa la bawa ngai mai lungon tato polo. Kalame lau polo kalame ai mai nu e mamao le ala. Mi ia lele ia wa. Fisili matalik. Mi ia lele. Ia ianga lele le pa ia le atua praise God. Ina ia bea le manuia o le atua i lunga o le whana ua le atua. Mi ia lele. Praise God. Hallelujah. Ia manuia Samoa nei. Palasina i ma ulu mana iti munga e lo sti munga e wha pole ino ai. Ia ai ole soso le mai ole tapa awi langi ia fua i mei fo isina su o wana i mea tuto ia le ngata fo i lea. Hallelujah, ina ia olo ma tutupu ai i le ano no ai o mea ole nei. Hallelujah, olo ia ina atula o mea e tupu i tonu le funga ele. Ia ole le o tato i ai o le tato ofisili mua o ai le atali i matua o Iakopo. Sfulu lua le whanau o Iakopo. A o ai le atali i matua o Iakopo. Ai mainu e mamao le ala. O ai le atali i matua o Iakopo. O ai le atali i matua o Iakopo, sfunga lua tamaiti o le whanau o Iakopo, le tupu ai le ngō Israelu. A o ai le tangata matua o le whanaunga lea po le whanau lea. Ia, ai maino e mamao le ala. Praise God. Ia, leo tali mai tatou tali momua o Reupena. Leo tali mai ia Ropeta pele masina o Reupena. Hallelujah. Tali pesa tatou tali le wele atu ele to teli tangato tatou. Ia ua tali i tātou fisili o Reupena. O Reupena o le atali matua lea o le toi ina o Iakopo. O ai le tina o Reupena. O ai le tina o Reupena. Ia whatalo whatu le angelu tau, ma loro so i fua, ia ma lo fo ile. Hallelujah. Ia lea watali tātou fisili mua watali mai ia le angelu tau o Reupena. O ai le na whana wina Reupena, o ai tangata na whana wina Reupena po ai le tina o Reupena whatalo whatu le angelu tau. Malona official nei vaenga o le tae au. Ai mainu e mamao le ala. O ai le tina o Reupena. Leo whape mai Ropeta, ainga lea mai manurewa o lea fine matua o la pana. Ia leli. O lea fine matua o la pana.
Hallelujah, hallelujah. Tali mai Roberta pele masina o lea lea fini matua o la pana. Ia. Ia. Ia leo tali mai le angi utau pe ia o lea. Ia. Ua tali tato silfa talo watu fo ili sunge a tito. Hallelujah. A oa ngai mai ni vaenga o le uli ia malofo inga lue lau sunga na whaifi au tito lua iwa. Alofa tele mo oe nei vaenga o le aso tali tato fesili o le teine o lea. O le teine o lea. Praise God. Ia ile whanau wa lea ia Iakopo. E tofia le whanau wa lea ia Iakopo. E tofia le whanau wa lea ia Iakopo. E tofia le whanau wa lea ia Iakopo. Ai mainu. E mamao le ala. E tofia le whanau wa lea ia Iakopo. Ai mainu. E mamao le ala. Ia, whaftai mo le whatalofa tito. Tato fsili wanga i atu, e tofia le whanau wa lea ia Iakopo. Tali mai Marita Crichton, whatalofa atu Hawaii e to aono. Tali mai Mike e to afitu. Marita Crichton, Hawaii e to aono. Mikaele, Mike e to afitu. To aono ta matasi le teine. Ropeta e to aono. Ia lea ua tali tato ofisili. Hallelujah. A whaina o tamale tali ai e to ono. A o le whanau a toa lea e ei male teine e to atasi. To ono ta matasi le teine e to a fitu. Ona winga e to a fitu le whanau a lea. O le fitu le le whapopo. Hallelujah. I ei male teine e to atasi o le whanau a. Ia le tintiti lea o tina. Ia le li malo faupa a talofa atu wanganui. Ia angai mai ma le fia ma le oli vi ia le atua. Praise God. Tali ile sa o po le se. Tali ile sa o po le se. E lua se fulu tausanga a toa lava na whainga luenga ai. Iakopo ile ainga o la pana. E lua se fulu tausanga. Na whai ngā luenga i Iakopo ile ainga o la pana. Ona i alu ese role matu ua le ainga sa o pese. E lua se fulu tausanga atoa. Na whai ngā luenga i Iakopo ile ainga o la pana. Ona i atu ua lole o le ainga alu ese. Ia whaftai le uma watu fitu le teine vai ngalu. Ia whaftai. Ia hallelujah paftai malofu pa alto ono sa OPCC tali le sa OPCC talovato ufto maya ba le jao e lua se fulu tausanga nanga lue ai Iakopo ile ainga o lapana ona alu ese le alu lato ainga tali mai Mike sao tali mai Ropeta se tali mai Marita sao fesili to e watu le fesili e lua se fulu tausanga na whainga luenga i Iakopo ile ainga o la pana
Ia ona tapena lo leo Iakopo elu ese luas fulu tausanga tali mai ropeta ma ropeta se tali mai mareta right and sao tali mai fo ile angelu tau tama le vai ngalu e sao malo fo pa sao tolu sao tasi le se hallelujah hallelujah ai mainu e mamao le ala tali mai le ave vale le ave passia tabaitia onga tito sao ia malo le tali ua tali le tato fesili e se fulu fa tausanga na ngalue elita malo Iakopo mora sela orina ngalue mua e fa se ora sela ngalue ai toe ngalue le isi fitu tausanga morasela o le ono tausanga na avelea mo na au na ai le tamaloa ile tamaloa o langa faaletino lea male o langa haleluya fe momo wa ile o lapana o le fa io tausanga e luas fulu tausanga ona tu ua lole e ia o le ainga le fitu ono ia le ele leile atua I taimi umala fa taimo la utali o feang le tusi o le tusi pa ia e te mawaile upule nei wau ole a reto ole ola wau nei ole a reto ole ola wau nei ole a reto ole ola Feo le tus pa ia e te maua iai. Sao, e se le poto le tamana, anga e poto tele le angelu tau. Poto tele le angelu tau. Ia le wata umai, ole evangelia Ioane tau mai ele angelu tau. Ole evangelia Ioane. Tilo wa taila lata mai au faisupo ia. Ia lele il neita yao. Ropeta ole evangelia Ioane. Olo iai upu nei. Wa unei ole areto le ola. Wa unei ole mala malama ole lalolangi. Wa unei ole faito toa. Wa ule leo leo ma moe le lei. Wa ule toi tu maleola. Wa ule upu moni maleola. Wa ule ala upu moni maleola. Wa unei ole vine moni oka. Ya le umora tato utali ole evangelia Ioane. Evangelia Ioane. No fapea maile evangelia Ioane lon mta upu e ono. Aron fa upu e to suma le lima. Wa unei ole areto le ola. Lo fapea maile mta upu. Hallelujah e valu aron fa upu e sfurma le lua. Ile mta upu e valu fa upu e suma le lua. Male mta upu e lima fa upu. Mta upu e iba fa upu e lima. Wa ule mala malama ole lalolangi. Papia mail mata upu e se fulu fa upu e fitu. Oa u ole faito to au ma moe. Fai mail mata upu e se fulu fa upu e se fulu maltasi se fulu malefa. Oa u le leo ma moe le lei. Hallelujah. Aftai malofu paa maletali o le evangelia Ioane. Oa u le toe tu maleola. Mata upu e se maletasi fa upu e lua suma lima le tusia Ioane. Wa uleala upu moni maleola mai le tusi es fumale fafa upu e ono fumale tasi
Haleluia, e ono sfuma le tasi. A fai upe ono, mata upe sfuma le fafai upe ono. O le tusi a Ioane mata upe sfuma le fafai upe ono. Male mata upe fitu o a ule vine moni. O la outou mata upe sfuma lima fai upu mua faftai mo le tali vi ia le ali. Praise God. Oina faila na upu whapea ia Yesu. Ma tau te oi fea o ia te oi upo le ola. Ma Yesu a tau te fia o foi mauto o foi mauto. Fo mai wato e sea le moto tangata ma le to telefo i ono so o maia. I ono fai atu lea o ia li to asuma le to lua e a tau te fia o a tau fia o ia. Te lele avanoa e alueli tangata ia, fa mai tala ara tangata lea. Matou te o i fea o ia te oe upo le ola, o ai ana ia upu. Lea ua tali mai le angelu tau, po tamo le vai ngalu, o upo a Peteru. Upo a Peteru. Ta umai tala le tangata o mautu lona to'o. Ele o aveseina lona loto talitonu ia Yesu. Haleluia o mafuta. Ia le watalibai a mato wo i fea o ia te oe upo le ola. Sulunga a meke talofa. Tali mai teine mai manurewa o Peteru. Lea ua tali mai le toina o toina mai haleluia mai tonu o Timaru le Southland o Peteru whaaftai malo le soifua langi e mamai la ususunga. Malo faupa tali mai o Peteru. Whaaftai sulunga a meke male malo faanga alo fatu fo imo oe le afine. Whamanuia le atua i tiu te mwhaiva mga luenga o whenga i masio tātou ainga. Hallelujah. Ai mainu e mamao le ala. Hallelujah. Malo faupa Peteru. Sally Bridget. Good morning, Pastor. Ia le angalelei o le atua i la unga luenga fine. Ia tautuana ma oe awane i lo ke le masingi ia ma e mata mai ia faina oe ai alofangia ele atua sau watu ngā luenga ile mana o le totol to mai ma moe o Yesu Keriso. Ngalele iatu le atua, haleluia ia outou ngā luenga awane i faia lau masini ma e mata ia nei te i ua faina lau ia oe tonu ngā luenga e whaaftai mo lau bala au mai ma lau mafuta mai. Ua tali li tātou fesili o le toi ina o Peteru. Wai atou Peteru e matauti a fionga Yesu ele popole Yesu intangata pon le tangata. Aise alanga o ia o le ao mea uma. O ia e ana mea uma. O ia e ana tangata. Mai Peteru atou fia ofo i au tonu to osfulua o. Ai a ngina mai a le wala au le toi. Le tala le a Yesu i a Peteru ma le auso. Ai tali mai Peteru mātou te o i fea o ia te oe upo le ola. Mātou te o i fea o ia te oe upo le ola tanga. Mi ia le li. Praise God. O ai tangata na to alua ma Peteru i le fale pui. Na tipilo na ulu ai na sao Peteru. Na o ina sao le angelu ave Peteru itua. Ai na to alua i la ua malesi apostolo. O ai le ingoa le apostolo le na o i ai le tipilo na ulu. Hallelujah. Ai na whaasao ina lava ia Peteru. O ai le apostolo le na tipilo na ulu. Tai awa ena tipi le ulu o Peteru. Ia e peitai wala vea i ele atua, aleluia, i lana au na o Peteru.
O ai le ingo le so o le na tipi lo na ulu. O le ulua i oti wha māturo a le a inga o le atua. Hallelujah. O le ulua i oti wha māturo le a inga o le atua. Hallelujah. Se te whano ia. O se te whano ele iti pia lo na ulu na tau ai i maa. Ioane le apostolo le tatou te ilo le tala al tuspa ia ele ioti a Ioane le apostolo te le tangata a moia le oti o apostolo al tala Yesu o le aso fina ngalo e teru pe a whai ho o le teime o te sa waifato a batu le tangata lea nei le motu o patamo Ioane le apostolo nei atusia tusi mai aba ai ile langi ele o iloa e se tasi le mea na oti a Ioane Tele foi tangata walato o mai o Ioane na o tifia o Ioane na maliu i fea a le tala na Yesu. E leo o leo tile so olea. Hallelujah. Praise God. Lono winga o lo abe o laina i le langi o lo ia i le maftanga mataulia sana wa ai le langi. Ia ni ia le atua o ai le so olea. Na to alua ma peteru. O le ulua i māturo ale na oti. O le ulua i to o ale na oti wha māturo. Tipi lo na ulu, ai sao petelu i le pō. Anterea, ia le whato a oti, anterea i to tonu o eleni. Hallelujah, ia le whapea mainiki, e le o Iakopo, whaftai. Hallelujah. O ai tina, ia Stefano le ai, e se Stefano le watali mai ai le o Iakopo, ia ono o le tatou. Hallelujah, e tele Iakopo a le wanga i mai tali ale arto ina mai timaru ai le o Iakopo, ia sa o le lei o Iakopo. O Iakopo le o le uso Ioane. Matauri o ie whataunu o ele upua Iakopo ma Ioane e mawhaina maa inu i lau ipu e mawhaina maa o ile baptisonga o e po le oti mate. Ai whamai Yesu i oe e te lua inu ma baptisoina o ulua. A o le tangata e tofia le tangata i lo ututa matau ma lo ututa wanga vale. Ele o a ue tofia. Vi ia leli. O le ulua i ma oti wha maturo lea i le auso. O Iakopo le uso Ioane le atali i o seputa io. Na tipi lo na ulu ia ona ta pena atua i lo lea o Peteru e tipi lo na ulu. A o le pō lava lea na ave ese ai Peteru. I ia le li tali le tato ofisili. Ni ia le li ua tali le tato ofisili. O le toi ina o Iakopo. Hallelujah, praise God. Ia na o le lua i apostolo le na fasiotia. Mai so o Yesu po le au apostolo. Hallelujah, o Iakopo. Na ili mata upo esfuruma le lua o le tusi a ngā luenga le o apostolo. Lea na fasiotia isto ino Iakopo. Ia e fasao ia to ina le te tiptai aolo na ulu. Ai o oa ena. Ia uasola Iakopo, uasola Peteru, wa mai ele angelu e tu ilunga savali, ia le nā. E o atu la ua o i ota huhu. A o atu ua oti Iakopo mai ota huhu. A e ola Peteru mai timaru. Ia ai mainu e mamao le ala. O le isi a tatou fisili. Hallelujah. Praise God, praise God. O ai le maunga lai le itu isa sa e o Jerusalem na ea e atua i tāwita matangi whano tāwita a o sau Apisaloma ma le autau e oso whai ai i a te ia. Yo atu la Apisaloma wale eisesi o ile maota. A le wanga i mai le itu isa sa e matangi whano i le atua. Ulona fina ngalo le ma le upo le tupu a whaia o le fina ngalo le o le atua. O te oti. E le tu ua lo uoti. Hallelujah. Praise God.
ai a fai fina ngalo le atua o te toi fo i mai Yerusalema ia ile angale o ile ngole maunga le na e atua le toi ina wa e atu ile maunga ile itu isa sa e o Yerusalema e sili o ele ali ie ia le o tali mai niki o le maunga o baya ia haftai bortali Haleluya, olo ta oto mai ia le laulata pito mai o vaya, olo ia le manuia o le atua, olo ia le manuia ilunga o palisi, haleluya, olo vai atu le lanu lau aba ma le mata ngofia o vaya, olo na wingala elo ina o soai, lewa o so mai heremoni, heremoni o le maunga pito i maualunga le ile itu i matu e le Yerusalema le maunga. E tu i le itu i mātu e so o malepa nona. Le whape ai tawita e pe o le sawi heremoni o lo talanoa le mea mawalunga e sa waifa manuianga le anganga pa ia. Palasi mai lunga o Yerusalema. Polunga o Siona. O wafeta lai o vai o iaila na wha manuia. Ia e wha manuluatu o heremoni. Aleluia, o se maunga tau whaasese. E lei tu i se sae o Yerusalema. Aleluia. E sili le atua. E sili le atua. E foi ai le langi, male lalo langi, e sili le atua, tali mai le teine mai wanganui, aleluia o le maunga o olive, fai va venga le atua, e fai va venga le atua, e foi ai le langi, male lalo langi, e fai va venga le atua, e matautia le atua, fafowina tanielu le tama mai otara, talofa, fai va venga le atua, e foi ai le langi, male lalo langi, e fai va venga le atua, fa amaoni le atua, fa amaoni le atua, e foi ai le langi, male lalo langi, fa amaoni le atua, sili e se le atua, sili e se le atua, le maunga i le itu isa sae o Yerusalema. Lea na tangi tu iai matangi whano i tawita o samali lana sola anga, a o tau mawhai mai le tangata, o Apisaloma lo Natali ina ia fasioti pe attack ia te ia ilana fou vale. O ai le ingoa le maunga lea, maunga o baya, maunga o heremoni, maunga o olive, ai mai no e mamao le ala. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Tasim tato tali, lua tato tali, tali tato tali. Hallelujah. Tala lelei misa papali I talofa lava. Ia watali le tato fisili la ngai le fatal talia le tato fisili umi. I le tato teimi le al watali le fisili o le tali mai wanga nui. Hallelujah. O le maunga o olive. Ioe. O le maunga na so se mea o Yerusalema te vai le maunga na ele ia se isi maunga I tafa o Yerusalema. Ua na o le maunga o olive. Vi ia le atua. O le isi a tato fisili. Praise God. O fea le tusi e te vaai ai tu la fono a le atua. O fea le tusi o lo tusi mai ai o le tusi tu la fono le a le atua. Hallelujah. Fea le tusi e tau mai ai o le tusi le o le tusi tu la fono a le atua. O lo o iai tu la fono a le atua. Tali mai le angelu tau tusia e soto. Tasil tatou tali, o fea le tusi e taua o le tusi lai ai tu la fono a le atua. Awane I fai mo oini atua ese I o luma. Awane I fai mo oini tupua wa tapo ni faatusa o le mea o le langi lunga po ni faatusa I mea le fanua I lalo nei. Awa e te ifo I ai lea o tali mai Marita Crichton o e soto. Tali mai ropeta e soto. Ia fata lo fatu fo I to mai tai o le moli o le ava. Fionga I le ala I tangoa. Talofa. Malofa upa ale tusia e soto. Ropeta pelemasina tusia e soto. Hallelujah, hallelujah. Ai mainu e mamao le ala. Ana tongia tusia e soto. Ia ua tali tato fisili. O le tusia e soto lom ta upo e luas fulu. Ia na olo ia il tato. O na olo ia il tali o le tato fisili. Na ua ia I tonu ina le tato. Tali o le tato fisili. O le tusia e soto. El watu Yosua e vava ai atu Jericho. El watu Yosua e vava ai atu Jericho.
ai tau atu il tangata o se ila na pelu. O iatu le o iai o Yosua e te au ea mai mātou pe e te au ese. Pa mai tangata o au ale ave au ale atua. O le a le isi tala na fai mai el tangata ia Yosua e fai. O le a le isi tala na sa tao mai ai pe na fai mai ai le tala al tamaloa ia Yosua. Po anisi upu na to e tau mai el tamaloa ia Yosua. O le ale me tau na fai e Yosua. Ia tasi tatou supo lea wa au mai nei tatou supo moa chicken soup. Ia whaftai fai supo. Ia o lo baba. Ai atu apo fer supo e taun filifili nei tai au. Po nei auli. Wa upu ar tangata na fai ia Yosua. Wa na upu mua. Wa u ole ave awa Yesu Keriso. Hallelujah. Olana upu e lua o aisi upu na fai atu aile ave au ia Yosua e tau na fai e Yosua. Ai maino e mamao le ala. Nga ima e fo imale. Beef soup o mana ia supo steini ali. Ya. Tali mai ia e fa malosi ma fa tamatane. To tali mai fo mai loto tele. O le tala le angelu na fai ia Mose. Lea fo iwa ia whaalua na fai iai. Lea ua whaalua mai ia Yosua. O tala ia na fai eile angelu a o anga i mai le la au na mumu ma tala. E la au tala na mumu a ele whaumatia. Sawa i leo le leo na ia Mose. Le leo ale le fo ua toi whaamalosi mai ia Yosua. Ia. Hallelujah. Ai maino e mamao le ala. Ia e whaamalosi, ia anatongia. Hallelujah. Wa upu ale angelu na fai ia Yosua. O upu fo ia na fai ia Mose. Hallelujah. Awa e te fefe o te ia te oe. Mareta Crichton fa malosi maloto tele awal fefe. Talofa new chapter, talofa aleni.
alo fatu le tua ia te oe mga luenga le yaso. Praise God, praise God. Ona fai mai leo le atua ia Mose, to ese o se vai, ua sale mea nei, ai tuai. O upumuni muli le mata upu e lima o le tusi a Iosua, fai upumuni muli e sfurma le lima, ona feta lai mai lea o le ave awa Iova ia Iosua, ia eto ese o se vai, ilo vai, awa ua sa lava le mea e te tua ina. Ona whapea lea Iosua, ona fai. Aleluia, to ese o se vai mai o vai. Aleluia, o le mea na soli atoa mai a Iosua. Ia na o mea pala pala le nu umale a aina nga e mai Iosua o leo wa tau nu mai le lau ele ele. Hallelujah, le promised land. O vai fou wa eta tauna tu o mea mama. O mea pa ia e vi ia ai le atua. Praise God. Mai to ese o se vai. Whapena afo ia Mose. Palapalana sauma ia mai ai kupito. Tui lumo le mamalu o le atua. Sau ni vi ia le ali. Mata upu e lima a olona fuai upu o le utitala no atu ile angelu tau. Aleluia, o le utitala no atu ile teimi na uafitaia ima le tamaloa o se ila na pelu. Ia le ali. Aleluia, tali ile sa o po le sise. Tali ile sa o po le sise. Aleluia. E se fulu tausanga o Yesu ai le iloa loa Yesu i le malu malu. E tolu se fulu tausanga o Yesu, tolu se fulu tausanga o Yesu. Ai tausu e loa tina wale iloa i le malu malu ono le ainga sao ai. Tau saminga o le pase ka sa o pese. Tolu se fulu o tausanga o Yesu na leilo ai Yesu. Hallelujah. E na usa o tusi lima mta upa suma lima o tusi e Iosua lima fa upa su lima to ese o se vai. Leo tato o ma tato ofisili le o iai o le tolu se fulu tausanga o Yesu na leilo ai o ia i le malu malu sa o pese anatongia se. Tasil tatou tali, angai mai. Tali mai Amerika Samoa, se. Tali mai Wanganui, Malofau, se. Tali mai ia Manurewa, se. Ropeta, Masina, talofa. Tolu a tatou tasi lua tolu fa Marita Crichton se nga i mai foltali mai Hawaii se i ia leli fa tatou tali. Aleluia, ai mainu saula tatou tali mai tutonu o le ofisa i Otahuhu be tali le pe kopit fa ingol tali le ia male tali malosi se. Hallelujah. Ana ia le fata usupo le wanga mai male afato sup. Sango sup. Ia o le o tato ia il tato ufisili ua tali le tato ufisili SC. A o le fia lao tausanga o Yesu. Le o to yanga ia to ia le fisili le a le fia o tausanga o Yesu na le iloa i le malu
ai mainu e mamao le ala. O le fia o tausanga o Iesu. Na le iloa Iesu i le malu malu. O ai e le fia la o tausanga o Iesu na le iloa Iesu i le malu malu. Mai lan taltala noa i male au rapi. Ua ofo le au rapi. Ua ofo i lato umana wha longo longo. I le poto ma le ata mai o Iesu. Tali mai anatongia sfululua tausanga. Tali mai anatongia o se fulu ma le lua o tausanga. Mano faupa a. Tene mai wanganui se fululua tausanga. Se e mai el sao o tahuhu male vai ngalu se fululua tausanga. Anga i mai totonu o manu reua. Hallelujah. Happy meal. Ia na e tātou te wa aia i mea aina mata ngofi. Happy days. Ia se fululua tausanga. Se fululua tausanga. Toi tasi statou tali. Ia ua tali le tātou fesili o le se fulu ma le lua ona tausanga. Ia na ia taunu uai. Hallelujah. Se fulu ma le lua ona tausanga. Na taunu uai. Praise God. Walu le malanga isa ako male au. Ma au auna ma apero amo i moria e fai ele taulanga. Tali le sao po le sise. Fai mai le tala a au auna apero amo. Apero amo e o le afi ma le fafie. A ofea o iei se tamai ma moe o si ai taulanga. Fai mai au auna apero amo o le afi ma le fafie a ofea se tamai ma moe o si ai taulanga sa o pese. Tali mai mareta right in se. Mike, se. Anatongia, se. Malofopa a, se. Tali mai tene mai haua ia se, tali mai le fatonu. Mai o tahuhu se tali mai le tene mai le moli o le aba ma le moatonga se tali mai i al tene mai wanganui se tali mai le tene mai manurewa ia male happy days ia nga o revival Andrew male tali se mai aropeta pele masina. Ua tali la tātou ofisili SC. A oia ana lea tala. Oia ana whaia tala lea. Lea la o tātou whalongo SC. A oia whaia le tala whauta o le afi ma le whawhie. A oi whea se tamai mā moe o se el taulanga. Oia whaia lea tala. O aina whaia le tala.
Tama Abramo o le afi ma le fafie. A o i fea se ma moe o si ai taulanga, tali mai o tahuhu. Tama o le matangi mai sae. Hallelujah, o Isaako. Tali mai mana o faupaa, le teine mai wanganui, ta tina ta talo, o Isaako. Le kapeteni, o le telefoni o le vainuu. Hallelujah, male moli o le amba. Hallelujah, male tali. Praise God, o Isaako. Ropeta pele masina. Hallelujah, le teine mai manurewa. O Isaako, ai mainu, e mamao le ala, praise God. A o ai la lea na tau mai, lea watali mai revival antrum, o Isaako. Malore tali, io te lole yunga folina o tato upolo kalana me ile nei vaenga o lea o auli, ua tali le tato ufisili o Isaako. A o malanga atu e o sile taulanga o na whapele o Isaako ilona tama. O le afi ma le fafie. A o fea o iei se tama i mamoe e o si ai le taulanga. Whamunuia le atu ele nei vaenga o le tātou. Polo kalame, whamunuia atu fo i le tama o le ile sunga ia brother Gray, ia anga lei mai le atua, mpai mai le atua I fuafanga umala na whanau. To God be the glory forever and ever. Amen, amen, amen. Tato mafuta il tau le lima ono Yesu. Amen, amen.